Maray dayaw, iti Diyos sama, ang nakabaling di so amin. Kapudi gito'y, ngayon nagpang panagnag, karigiti adda, alay lanad, karigit sorsorat. Iso ka di gito'y, iti nakidandanon, gapo, iti ayat, iti Diyos, ngadda, isak lang, nga, intayo, alaan, karigiti kay papadan na. Pagkinulaan na niya nga Iso Kristo, kadagiti adda, anaylan kadagiti sorsorat, nga iso, iti dalan, iti biyag. So kadagiti timang panpanagnag, nga adda, kadagitoy, naimaldit, kadagiti sorsorat, ngayon na ibagbaga, nga mabasa, iti Juan 14, iti 6. Ni Isos kinunana kinkwana, siya iti dalan, ken iti pudno, ken iti biyag. Awan ti umay ken ama no di magnakanyak. So nga makipagna tayo kinapong Yesu Kristo kadigitoy asasao. Kasta mo digiti mo na idi nga nailanad nga mabasa kadigiti adalan na. Kadigitoy iso iti napateg ngayon tayo tuntunen adalan kadigiti kay paparan na. Ta kinunana iti Episo 5, iti 15. Kita inyo nga rod asian nad no kasano iti panagnayo saan akasla nakunen no dikit kasla masirip. Isu nga dawaten tayo iti nananay sirip iti Diyos digitoy tayo iso nga rod tin na ibagbaga nga tayo nga nakunen no dikit agbalin tayo ama sirip nga agilasin kadikiti adda anaylan kadikiti sorsorat. Pakinuna na idi kadikiti adalan na idi nang rugi nga nagkuna nga ingkas kasabana kadakwada digitoy asasaw. Digiti pamanetnek mabasa iti Lucas 4 iti 21. Ket nang rugi nagkuna kadakwada itang aldaw na idanon kadikiti lapayag yo daytoy asurat. Kadigitoy ngayon na ibagbaga nga naidanon laeng kadigiti lapayag ken gapo iti ina panagsao parigi balikas digitoy asasao. Isu nga no basaen tayo digitoy alaen tayo iti napudno akay papanan na. Ta kinunana iti Episo 3:4 ano basaen nyo mawatan nyo iti panakaamok iti palimit ni Kristo. Data ti kinunana nga noin tayo adalen basaen kailangan nga adda kadigitoy nga intayo padpadtuan ken ipalawag kadigiti kay papanan na. Iti kinunana iti may kadwa kuring Pedro 1 iti 20 nga una nga amunyo daytoy nga uray anya iti padto iti surat awan iti may dumduma iti panakaipataros na. So nga may dumduma kakabsat tado iti may dumduma iti inda panagipalpalawag laeng nga inda ibasbasa ngayon adayuda digitoy akay papanan. Isu nga digitoy ngayon nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study tadigitoy iti pakatinggaran pakababalawan kadigiti so amin abanbanag akay papalan na. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin ti so amin. Amen.